Şimdi kalasında arınayı din ister baskarması var, din salası minasatın. Din ister baskarmasına karastı, din meselelerinin zirte ortalığı var. Üç vakitte cümüşe sayıda, taldağ cümüşleri boyunca, akbaratı cümüşleri, yani dini tanımdık 16 cümüşleri boyunca. Al taldağ cümüşü, bükül alimetli cerimlerdeki her türlü kerega dini ağımlarının hareketlerinin alın alın maksatında da cümüşe salıp, o neticelerine getirip yatkan cağdayı da var. Akbarat sündürü topları kurulgan. Ол құрамда бүкіл мына Шымкент қаласының аумағындағы теологтар бар, имамдар бар, ардагерлер бар, спорт шеберлері бар, басқа да азаматтар бар мекемелерге ақпараттық жұмыстарды жасайды. Үшінші бағыты оңалту жұмысы. Қала аумағында дәстүрлі емес діни бағытта ұстанатын азаматшылар да бар. Енді қазақта мынадай сөз бар: адасқанның айыбы жоқ, қайта үйін тапқан соң деген. Енді оларды арнайы бағдарламаның негізінде психологтар, теологтар, имамдар тұрақты ақпараттық, яғни оңалту жұмыстарын жүргізеді. Сол оңалту жұмыстарының нәтижесінде 2021 жылдың өзінде 151-ге жуық азаматты дәстүрлі құндылықтарға бейімдедік. Бұл жұмыс сол дін мәселелері зерттеу орталықтарының жұмысының жетістігі деп айтуға болады.